komanso Sapota nkulu ndi program imeneyi ya Sapota ndithu kuchokera kuno ku City Center Lilongwe City Center ndithu kufuna kuonapo kufuna kumvapo kuti anthu akutitu bwanji abale anzanga iyaitu program imeneyi ndiyo yamba tichitikireni masankho mavoti ajamunaponyacha kuti nanga ajijo anapanga bwanji iyayi kumene kuzikuoneka kuti ajijo sanapange bwino koma ndi chamene ndabwera pano ndikufuna kuthokoza kwa inu nonse amene munatenga nthawi yanu iyayi kuchita voti kwa voteratu ajijo ndithu pamavoti pamene pali mpikisano ena amawina komanso ena amakhala kuti ayi mwina zinthu sizinaende bwino ajijo ali mmodzi mwa anthu amene sizinaende bwino ndithu koma ndikuthokoza kwa inu chifukwa choteka nthawi kwa votera ajijo choteka nthawi kuchita appreciate iyayi zimene amakuchitirani ajijo ndiye ndili kuno ku City Center pa PICC ndichapatsogolapo pamene kumapangikiratu zimenezi ndiye iyayi pano pakufuna kuti iyayi tikuye pang'ono pokha kodi zinthu zinaenda choti kodi sitingangokutengerani soti kumeneko koma tisanatero tili kuti ajijo lero mathena bwanji ndiyena kuti iyayi nkhani yake ya 888 bets amene akamuna amene akuchita sponsor program imene komanso akamuna amene akubweretserani ndalama zambirimbiri kungochita beti pamenepo kupanga pamenepo ndikuti inu muzawina ndalama za nkhani ndithu tiyeni talandiretu amene 888 bets amene atibweretsera mimwayi yosiyanasiyana ena ati mwayi wosiyanasiyana ena ati mimwayi yosiyanasiyana koma nkhani yaketo ndi imene nde abale anzanga bwanji tiyambe kupita ku PICC kumene iyayi kunalitu ya entertainers of the year kumene zinachitikira ndiye kumeneko tinakachezako ndiye pang'ono poka ndingokuonesani kuti zinachitikako pang'ono ndi zotani ajijo anakumana ndi zotani kuti nanga wina ching'aning'ani akutetu bwanji pang'ono poka titengerane kumeneko. Wili ngatuche chima dijani mchombo mtamakula ngata ana wili zinga dijombo ngumbi so zinaloa na wili so zinaloa amene utoti ena ndiye naso amene so ali kunoso abwandeso alipopa nokwanza confidence day iri kumbira sabwe sabani komanso achicho confidence day iri yayi this minutes to zichitika no as minutes to yayi sandala kutokuno kwenda akona kwenda jena ndipo peso zina nisina zotivika to azili to amene so ndi idana ndi ayi ndena so ali pamene pato yayi kuchadi imene ili ena so kuchambisa zina zose zikuchitika kuno to chaka cha mawa ndakatizapanga maji the winner aliyese kuipata sio mwambie kwa hiyo sasa ndio mnakosa mabora unatika ndio yani kukutia mgoli ili afanye kitu tabwera tokumala kuchano kuti anthu asankhidwe ndiye tabwera kunoko mkuluso ali pomwe pakulonga bwanji basi tundili kunoko kuti ndione kuti zitabwaje best TV actor best ja TV actor
Kumene kukulwa. Muno musi kuti aitana mabiri dala. Sana aitana magali pentala. Anthu opanga zosekesa. Ndine ndili mudzi mwa zosekesawo. Iniyo mapanga zosekesa kapena iniyo ndo sekesa. Ndamene ndi mapanga zoti anthu aziseka. Aziseka. Ching'aning'ani kumibawa. Kodi ching'aning'ani ndini? Yetu. Sokono. Aching'aning'ani. Timati inch pitches. Timati chani? Inch pitches. Inch pitches. Depa inch pitches ipo timapanga. Ndezi matengera. Ino kapanga nudi. Ayudawa. Akani onena inch pitches. Inch pitches. Inch pitches. Nebo bache. Likweru. Ai. Maria. Inch pitches. Ashoko ali. Inch pitches yo munene mu. Achingani pamene. Yeah, uno tuku entertainers of the year. Uno 2024 lero zilizotani zitu za kuno zilizotani zimene zili kuno iya zimene zi apakati ya imene MPC iya ito yatu ya Malawi kodi achicho lero ziyaendera motani koma iya zimene kuti zitu zabwino kulimba mtimaji nemati mwina mukuandisa inchi pitches ucha kumwamba kulibe inchi pitches. kumwamba kulibe ali kumwamba kulibe natokoza tutokoza. BIC Entertainers of the Year nditu iyai achicho anali kumeneko achicho kuyesesa kuti apange koma zithu sizinaende mmene zinaita koma muchatanenera kukuthokozani nonse amene munavotera achicho ndithu koma muchatanenera wina awine komanso ena akhaletu mayo ndithu ndi iyai tione kuti kodi chakachi chibwera chibwera chotani chimene cha 2025 koma iyai kukuzani kuti iya sinafoke tipitirabe kuipasa moto unandi moto wambiri abalanzanga bwanji padali pano tingoona so kuti kuno ku city center anthu akuti tu bwanji pang'ono pokate tikocheza pano pa city center kuti tione kuti anthu amenewa akuti tu bwanji iya zabwino so pamenepa basi ni business malonda kwanza malonda chichabuja sima imene bwana ndingene oh imabwera mapaketi time tione zanchito ndimene bwana wanga nditi yeah tatulusa nitione oh imabwera choncho bwana wanga nditi mukatene ndi banje sima 15 basi ndio zake zo ndio zake ndipo ndio zanji chicken tiyerekeze tipabwera mwina munthu wa South wa Chichewa afuna akule ndemo muzoti chani South wa Chichewa sana chizungu chimetenga kwa mwina nditizo nenga muze bwana pamene batenga mwana mkwela paje yawo mutoti ndo banja muzoti chani okay customer abwera welcome customer this is my 15 nipela plates is that a plate no it's not a plate what are you selling here what do you have today no I'm not speaking English it's vernacular yes so what you have today I'm not speaking English yeah yes yeah okay yeah okay what's in here it's a sima sima yeah. Where does it come from to Kaware Kaware where does it come from yes Kaware to Kaware yes pachichewa ndija Kaware yeah pachichewa mutaza jana Kaware tanaza jana pachichewa tukupangira ku Kaware mupangira ku Kaware yes. Pachizungu amujani Kaware to Kaware what do you have in there
Let me see. Yes. Let me see. Ntaona. What's that? Yeah. Aha, chabwino. Iya program yake tunti imene tu ya Sapota nkulu tu amene ozimbikisa akugulisa malonda ake kusiyana kuba tu eti. Yes, I'm telling you. Eti? Yes. Yes. Kuba pa chizungu ndichani pacha? Kuba clip. Clip. Yeah. Yeah. Auti ya pachichewa kuopa kuba, pachizungu kuopa what? Clip? Criminals. Criminals kuba inkola quick. Akopa criminals ndicho kunena nkulu amene yakuti kuba ya ndikola quick. Zabwino mandala. Manu. Sure. Ule mwana. Mani City bwanji. Mani City kuchita bwino ndeti. Manu nanga. Mani uri kuvutira kwa pamoja. Ikuvutike? Kodi kunali mpira ucha wa Sunday kunali mpira wa Manu ndi Man City. Unatamanje pacha? Hayi, apo ndi sindudziwa kuti bwanji. Nditodi. Manu ndiye machokera kuti? Dziko ndenda iwala pamoja. Ndiye ena manena za Adidas. Spelling yake ndicha? Adidas. Dija. Spelling Adidas ndi D Elo D somobere D kumabere amati lilongwe imasunga kape lilongwe sisunga kape ya spelling ya Adidas ndi yani D elo cha D mwati chani tayameza D tayamba ni yonke D Elo D spelling ya chani mende Adidas ndi ya spelling mende ya Adidas pano mapaka chani kula mapaka chani pano kula tupeza tuzodi mungoja panopa mapanga za mata za taxi basi mapaka za taxi basi taxi mina spelling taxi ndi banje taxi ndi Z bana taxi yo ndijani SX T imene ndejani taxi AXT spelling ya taxi nkulu amene amapanga za taxi ndi tisaiwale tu program imene akutipasira akutipasira ndi amene triple eight beds amene kuti ndauti ngati mapanga nawo zo better zi pang'ono ndipo kwabwera tu company imene akuti triple eight beds company yanji 888 base company yake tu ndimene ya 888 base matibanji company zake chani base triple 280 nditu yayi nkhani yake tu ndimene tu yayi lilongwe isisunga chani sisunga kape nditu kodi zili chochi karibu mandi zili chochi iyayi sima yake tu ndiyo mwewe kuti angogula pamenepo nditu mkulu amene wachita supply magayi tu ndi amene so akuija pamenepo zabwino mkulu kodi wati chani mkulu iya ali pa phone mkulu kumeneko zabwino mkulu Zabwino bwino. What's your name? George. Ajicho. Sabino. Zapopo. Timu ndeti ine. Ine Arsenal the Gunners. Yeah. Kanga tiso ulendo watu tu kanga tilo. Wapicha mbicha suwenda bwino tu. Ulendo opita kule. Watu wife wa mama Gunners. Haya kuenda bwino. Si last game tawina bwino. Tinasera ndichani pacha? Fulham nde atitawina iti. Kodi pacha Fulham spelling Fulham ndichani? FULAM nkulu amene akuoneka kuti amazisadira so ati bulesi akuti anyamata amene wa Arsenal achinya timu ya chani Fulham achinya zingati 3-0 iyayi akunena kuti iyayi achinya to 3-0 tu iyayi kuno tu kuno ku City Center kuonapo iyayi anyamata ambiri ma restaurant onde alipo ambiri uku restaurant ukuso restaurant Sabino kulanga Ndabina kamwene ndabina Sabino Sapopo sikwenda pamene pa zitenga Ajicho lango samadi imene tuli zimene zizi panopo ndiko tula rwachidwa zimene zizi kunoko mukuzidya ngati mafruits kamina ma vegetables sina ngati unono City Center ndiwo zimenezi ndikudya ngati mafruits kamina ma ndiwo ine nkulanga sina noni ndiwo that's also ene kulanga nyamba kota kuijira kunoko koenda akuijya ngati mafruits kamina ma vegetables
Midi mene. Akwinya ngati ma fruits kamna ma vegetables. Bofi. Both eh? Akwinya mubinya ngati chani? Basa mwene. Iya. Bana makana kuti muthu enjoy it. Bana ke amini acho sese chiro ndani abana ke ndi atiso. Amene munthu akuyankhula ndi chose chiro tfaka ndachi. Sizikatheke. Akuti Olympic spelling yake ndija? Ndiyibe boy. Spelling yake ndija ndo. O L Y P I C. O L I P I C spelling ya Olympic. Mwati banji? O L Y P E C. P C ndicho spelling ya imene to ya. Lilongwe sisunga kape achicho lero tu ndadusa imani lero tu ndadusa ndithu muchatanenera itu amene watu kupasani mwayi oti muwine ndalama za nkhaninkhani ndithu. Program yake ndi imeneyi ya Sapota ma restaurant ndi zabwino mayi zikuyenda pamenepa anthu akugula bwinobwino ndiye Mwatekele ng'ono. ati mwaikira ya ing'ono tumayi spoon ya gwaso kodi manga Ne. nduti nkhuku iyi kunoko sanga kudya moyenda akudya ngati fruit kapena vegetable. Fruit kapena vegetable. Fruit yeah. Bambo madala akuti nkhuku manga ni magazinga ikumakhala banje mene 2000 imodzi kapena ikakhala imodzi. Okay, ndiye chifukwa chake ikudyedwa ngati fruit ndiye tikakhala kunyumba imadyedwa ngati cha iyayi Lilongwe sisunga to kapeto kunena to kwameneko iyayi tiyendeyendeso tionenso ti madera nawa akuti to bwanji zikuyenda koma mozi. pamene pamba kama mataxi angati Ndi ambiri basi. Singakwanisa kuti tuwerenge popo koma ndi ambiri mataxi ali. Je ena maneno ti spelling ya taxi ndi chani? Spelling ya taxi meaning of spelling taxi. Yes. T X. Nango ya taxi chidu. Okay. Ya koma losi pamozi. Taxi. T Z ja? T X. E. Imende spelling ya chani? Taxi. Ya taxi. Ya amene kuti nda chairman tu amene tu amakhala panopo kuti pasa spelling ya chani? Taxi. Mwati chani Z ja? X. Taxi T X E. Kodi i wake uti wachizungu wachichewa? Akhala itumaika ndina si ndio uti augero taxi ndi. Kodi ndaonaso anthu ali apapa ambiri aja chakudya pa restaurant imene amatoko samano kamene chatimatika cha Matifpi. Majani? Matifpi timitengo toto kusalamana. Okay, chani? Matifpi. Pajani pachichewe pachizungu timaticha? Yeah, pachichewe ndi timitengo toto kusalamana. Mastiki. Pachizungu? Timango matifpi. Matifpi. Chabwino. Ndiye timo matima sabona ja? Ine ndwa police. Wa police? Police. Kodi tichita bwanji season imene? Ife tachita bwino ndithu ngakhale sitinatenge ligi koma tachitabe bwino ndithu. Ndiye ena so manena za ligi. Kodi ligi chifukwa mangoti ligi. Spelling chani ligi? League spelling. Koma ndiye mata chairman hapa no bodi? Chairman. Zimateka zinthu munthu zina chake mapezoti china ke spelling imene yakubala liso saidziwo zimateka. Ibonena sonkhani yake iso ine. Ngati mmene mwafusa vile. Simandifusa za league spelling ya league ndi chani. Ndi chani spelling yanga yoncho. Ndi cha? Chifanda yanga yoncho ndi R E G league spelling R league. Yani kuna kwa nditawa. Inali pompano kapena ya chakutawa? Imene inali mutu kama ya kutani. Abana nsanga amene watu nda chairman hapa chani pano? Pa taxi rank city center. Taxi rank city center. Spelling taxi ndi chani pa chawati? Spelling taxi. Ndi T X
TXE imene ndi spelling ya taxi ndithu iya ndathokoza tu chairman ndathokoza tu chairman wewe badira no chotika zimene zotu ndizamu kunoto ku city center kuliweza bino manga Tilibwera bambo yani muli bwa ineni magulisa mtoji mene mukuonera mtoji mango ine venda basi waku city center venda muntu ogulisa malo osayenerera kugulisa ndezi mati venda kugulisa malo otani osayenerera ya venda utasita mamuthamangisa ndi venda amene kodi kugulisa malo abwino bwino koma kuti asito sakuthamangisa umakhala umakhala mu venda okwanira kuti okuloledwa ku city kama venda ndi amene amagulisa mosa malo osayenera koma amene akugulisa malo oyenera zabwino aya amagulisa malo oyenera ndi kuti ali pamalo pake amene sivenda koma venda ndi amene amayende kuthamangisana ndi city ndi venda tikambirani bwino bwino munthu amene akugulisa malo ake abwino bwino amene sakhala ndani si venda ndoyenda venda amene amagulisa malo otani yeseredwa ndi boma ngati fepa nditi mathamangisidwa pa tauni pano ndikuti ndine venda basi koma ukhati kugulisa ukuyendayenda ku malo abwino bwino sokhala venda venda koma amene wampezayi ndi amakhala chani venda iya kunenapo timu ndi masapota changi timu silver eya chako chatunda akocha silver unabwera nywani handi aziwata anabwera wasinda aziwa okay apa ndi mukuyo ndi chani mene apapa ndikugulisa tome mangoes and banana yes izizi bene mukulisira papanzi eya imene ndi business kapena ndi geni iyi ndi geni twi business ndi amene amakhala ndi mpamba wambiri mukukhala ndi malo okhazikika imene cha ndi business iyi geni timakauda daily mpamba wache 10,000 ndifake timakana kusika kuja pamene panabwera uvenda uchano pamene panabwera pa wothamangisidwa ndasiti ya ifacha kampamba kana ngati kakhala kujako kwa munakauti mpamba wanu ndi wabwino bwino simunakhala venda ayi nganakhala mayi wapansikano koma chifukwa choti mpamba wanu ndi ochepa ndinu ndine venda waku city center chabwino ndi mwandama kuthamangisana ndecha asite spelling city ndicha siteyo CIRY COIR chani CERY CERY kumapeto wani wai iya imene spelling ya city nkulanga zabwino ino ndi auti inetu ndi mwanga mukuonera mene pa kodi mwale alibauti travelnet and tours travelnet and tours ndi iniyo ndi travelnet and tours ife ni ma agent ma travel agent mapanga chani ma air ticket sure chabwino iya amene yetu ndi kodi kodi tigwerekeza kuti sangamapanga sande za ma air ticket nde uku kuli Malawi uku kuli Zambia manga uku kuli Malawi zabwino ndakona ndato uku Malawi uku Zambia ndi ndege yagwa yagwira mmalire umomo Malawi ndi Zambia kodi ma survivor angakaike kutiko ngatali ku Malawi tikayika ku Malawi ngatali ku Mozambique tikayika ku Mozambique sayagwira mmalire ngatali athu a Malawi tatenga tapitisa kwathu ku Malawi tikayika ku Malawi ngatali ku Mozambique atengedwa azipita kwawo sayagwira ma survivor tikayika kutiko survivor ayo ndoti simuthandaza kuti wavutika ndi ndani pamene papa. What is the meaning of survivor? Survivor tikamchita mbali ya kutiko tikamukwirira kutiko munthu ovuwa opwetekekayo akakhala ku Malawi timukwirira ku Malawi akakhala wa Mozambique tikamukwirira ku Mozambique. Chabwino eti matala mati zina ta Robert kunoko ku city center mu Bwendre gwira guarded boy mugwira guarded boy yeah amene etu ndi nkulu tu kuno tu ku city center amene amakonza apa guarded ndani boy garden boy wachoka ku guarded ucha ne garden boy nanga guarded ucha mwachoka nduti ndo wanu ndo apang'ono zimasiyana bandi garden boy ndi guarded boy zimasiyana bwa gadi kavira guarded boy ndi garden boy zimasiyana bandi chimozi zimasiyana chimozi ndiye inu mukuzokhala guarded boy kapena garden boy
chimodzimodzi chani ndi chani chimodzimodzi galedi boy basi. oho ndengati zimene zili chimodzimodzi nanga kala ya orange ndi orange fruit zimasiyana bwa kapena kala yeniyeni nditiyo Kala yeniyeni ndi ya orange. Ya orange? Kala ya orange ndi fruit orange. Di fruit ya orange ndeka orange. Edmaga. Apa mukuti santochi. Orange, kala ya orange. Ndi orange fruit. Fruit ya kala ya orange wenene ndutiyo. Tankwani bwe mwali bwanyi foso. Kala ya orange ndi fruit ya orange. Orange wenene ndutiyo. Kalala. Kalala. Iyai program yake tundi imene ya Sapota iyai kuno to ku city center abalanzanga ndithokoze kwa ino nonse amene munali pamene pona program imene ya Sapota ndipo tamvapo zamayi amene atiuzapo za venda kuti venda ndiye khaekha amene amagulisa malo osa asiti amakhala kutani akuti thamangisa wanyamula zinthu zake asite sakuthamangisa amene sakhala ayi akakhala kuti ali pamalo tamadula tikiti si venda koma ife onkanatiyenda afe nati thamangisa asite ndiye venda ndema venda spelling venda ndicha venda nda munthu amene yoti alibe malo okhazikika. Spelling ya venda ndi munthu otani ongoenda amene ndi a guarded boy amene kukapapo program yake ndimene ya Sapota ntoko. Yes, imene yetu ndi city center. Yes, Lilongwe city center akuti Lilongwe sisunga akape bwanji pano pokha tingolowera suku 18B. Yes, area 18B kumene iyai mai chilimbiro anati achicho mwerani kuno muzaone kuti kodi kuno kuloso kuli mbuli nde nati ya ine kwa 18 sinapiteko kwa 18 sinabwereko kodi 18 mapo ake ndi atanani pasamapo ndiwona ti kupite kumeneko kodi kumeneko tikamva zoti chani kodi amene wandi apiri kapena anapiri kumene kumanga sabino gaini ino ndema paka nyama ife mbifana piri iwe kile njiro ya nyumba nyimbo chiro yanu zinake macha anapiri zophika phikazi ne amacha anapiri chifukwa chani ngasi nchiro yophika chiro yophika wakonzera bwana chanjani de aliyesa amene aphika machero andani anapiri nzimayi wa ukitchen ndemu kaninga bambo amene amaphika amakhaso anapiri ai saka anapiri amakhala chani ana ya bambo yake ya mwana basi amangu athandizira amayi wokuphika kunyumbako akuphika kunyumba kwa bwana munthu wamuna amakhala bambo ya mwana anapiri iya kunena tukwa amayi amene kuti mbamboso akakhoti akuphika kunyumba amachedwa anachani anapiri ati bambo akakhala wamuna amene amaphika kunyumba nayenso amachedwa ndani anapiri nditi kuno kuchani ku 18 kumene kwa zabwino kulaka zikwenda wezi ndemu mpaka chani mene apapa ndikuyala zima prize zokuti kulise ndikuzana chabwino timu masauti timene Wanderers maite mukulu Wanderers maite mukulu nde ena ngoti mukulu spelling ndicha M K M K M A K K U L U mukulu ya mwatijani M A L U L U kunena tukwa nkulu tu amene tu spelling ya mukulu ndi M A L U chani L U L-U imene spelling ya mukuru tu ndiyo yayi tisaiwa program imene akuti pasatu ndi amene wandi ya 88 beds iyayi amene to abwera tu iyayi ni masewera tu amene wautu iye mupate ndalama zambirimbiri kaya muli kuti kungopita pa internet pa phone yanu ndi kuti yayi tu mupezana tu ndi amene wa 88 beds kuti mupeze ndalama zambiri tamve kunotu kuchani tavaposo amene watu okonza magesi amene ali kumeneko kodi iwo akuti bwanji nde pang'ono pokha tiye tingomva amene kuti amenewo amagesiwa akuti tu bwanji zikwenda zikutero
timu ne masewera chani Timu kusewera masapota timendi timasapota Silver Strikers. Silver Strikers. Yes. Kuti mwapala za orange eti apa mwapala za orange kuti pali orange color ndi orange fruit. Orange nini ndi Color. Akale color. Ajeje wino polo et orange nini ndi Uri nduti wa fruit ndi orange wa color orange ramen timu masapota timendi Noma. Nyerere. masapota chani Noma. mukapita kunja Maganas. amachokera kuti England. spelling Gunners. Gunners should be D-U-N-N-E-R. D-U-N-N-R. Yes. Yeah, spelling ya Gunners itu imene D-U-N-N-R imene nde chani D, not D. akuti ya imene nde Gunners simwapasana na chocho ndendani iliyo bodi simunavale orange orange wa color ndi orange wa fruit orange wenu ndi wakala orange wakala ndio wakala orange wa fruit ndi orange wa color wenu ndi Kara. iya nkhani yake tu ndi imene yakuti orange wenu ndi orange wa color tu ya nina tu apa mene kuti iya onesho tu atwena titi tu kuno 18 yes imene ndi area 18 pita paposo za anaphiri komanso tikumvapo za orange kodi orange yeniyeni nditi ena kumati kala ena kumati furutiyo nde orange yeniyeni iyayi tiye tipite ku tsoka market kumeneko kumpanipani kumene kuli zinthu zosiyanasiyana kumeneko tikamveko tikaone kuti kodi kumeneko zikuti bwanji ulendo wathu tidusatu kuseri uko chaku game complex kukadusa ku Bridge View Hotel tikateno tikaone kumeneko tikodi kumeneko anthu akuti tubwanji program yake ndi imene ya Sapota zabwino kulanga opo dusani tumafura kaya wa mazi tumati dusani amene wameba inomusebile mara zabwino zikwenda kodi what is this mukati what is this mtontoza ndichani mechi madzi ndi madzi amene kunoko mugulisa ngati chani ndi afrozen kapena sina visisi mene ndo uma kapena osauma ne osauma kunoko anthu auma ngati ma fruits kapena ma vegetables aumwa ngati madzi basi iya ndifusa ngati ma fruits kapena ma vegetables akakhauma mama chani akakhala uma kodi vegetables ndi mafruits anosiyana wanyi kuti ndizimodze kuisana bwanyi ndi madziwo akuti ma fruits ni ma vegetables zikusiyana bwanji kuti ndizimodze ma fruits ni ma vegetables zikusiyana bwanji zikusiyana umu biscuit ngati amene biscuit uyu kunoko mugulisa ngati ma fruits kapena ma vegetables akukoti ngoti ma vegetables ma biscuit amene kunoko agulisa ngati majani ma vegetables iya kunena tu kwa iya ma biscuit amene akugulisa ngati ma vegetables kunoto kuti zabwino mayanga zabwino zikwenda bwanji zikuenda bwino tugulisa pamenepo ma 5000 mugulisa ma 5000 iya mayi amene oti akugulisa ma 5000 ne ma 5000 eno sindingagule pa 500 pa 5 pa 5.5 basi akuti agulisa ma 5000 agulisa ma 5000 ine nono ngati agulisa mashati ito ndi mashati saudi ma 5 number 1 manga mugulisa ndalama ndugulisa mashati 5000 kula sita kutakumana kaye koko tuweza ndikomweko mwabwera ku counter alatu iya nkhani yake timu ndemwe timasapota timu yanji manga
Ai, fena masapota Wanderers. Wanderers. Season imene yachita bwanji. Ai, yachita bwino benga kai sina tende chiko. Kumene komanga. Sapota ase yomwe Wanderers. Wanderers. Pacha Wanderers imachokera bomanje. Fusena. Imachokera bomanje. Mayanga zabwino. Zabwino. Imene ndiye mati chani? Masamba. Masamba anje amene. Isoso. Kodi ndigula lankhwani? Kapena ndigula mpiru? Sina ngani masamba. Ndi masamba. Ndi masamba? Ndi masamba. Mpira tu season ya telo inu masadera timeje. Ine ndo bullets. Bullets? Yapanga banchi season imene. Sina chile bwino. Banchi. Basi zimachitika. Mukakabe muzawoze yayikulu. Sina pange bwino koma zimachitika tanena ni bwino tivani bwino. Basi sina chile bwino. Sina chile bwino. Chabuniya makolo tu amene watu amayi tu amene kunena buya bullets ndepa mwakumbukira mwati Wanderers imachokera boma lanji. Blantyre. Amini boma ndizoti machokera Blantyre koma boma lanji. Abasena yanke awo. Awo masapota timu ina inuso masapota timu ina. Imachokera boma lanji. Ndizoti machokera Blantyre koma boma lanji. Ndirande. Boma la chani? Landirande. Iyayi ku Malawi so tukwabwera boma lina Landirande ndithu iyayi mere kumva kuti mayanga zabwino. Kodi amene ndiye bode sutuja? Uyu ni trouser decent. Ngovala ndikuchali chamene. Timu ni mayanga ino ndiye. Wanderers achimwene. Wanderers. Ndi ena tu amanena Wanderers kodi spelling ya Wanderers paja ndi chani? Wanderers ndi WND W Tiambireso mode kama yange. Ndilembera basa ndilembera. Ndizione ndeka. Cholembera chachiri kuti. Ndizione. Icho. Sicho. Okay, mina tazingolemba. Mali spelling ya Wanderers ndi chani? Yeah, mafu. Muyambe W WOND EREW. Imene ndi chani? Wanderers kumapetoko S. Kumapetoko S. Iyayi yachoka pa Wanderers padawele yafika pa Wonders. Sichoncho? Iyayi RES Wanderers. Wanderers oyenda kapena odabwa? Ine latipatsedi ndilembe tikuse. Cholembera banja lako. Cholembera manga cholembera. Tibaleke na kuseriko. Umisato tole yatingolemba na pa seriko. Spelling Wanderers. Talemba. Bangono puma bwanji manje. Okay, WONDES. Kodi wewe ndi ero? Interview fika nyaupe. Kiambireso pa mai talemba na pa modeka. Kodi inu ndi awa? Chabeka yawa ndeti bera somene koko. Sisi betu naso. Kodi kunoso ndi kumulanje? Pacha kumulanje mati kuli chani? Chakupoda uchakuli chani kumulanje? Kuli. Ndichimozi sokulanga. Etukulanga? Kunoso ziriko? Zijani mene. Kumulanje amati kuli mbuli. Kulilongwe kuli anthu ozindikira. Iyayi. Ine nena malo. Kuli chani kumulanje? Mbuli. Kuli chani kulanga mati ba? Kuli mbuli. Mayanga mati kuli chani kumulanje? Kuli mbuli. Kuli mbuli. Kunoso kuli mbuli? Ayi. Spelling urban ndi chani? Urban. U R Urban. U R B N. Urban. Yes. Amena ndi chani? Urban. URBN. U R akatsina kenchani? stick. Tooth speak. Yes. Amen. Tooth chani speak. Tooth stick. Ndiyai kunoti kusoka tiduse nawo te. Iyayi kunoti kusoka tiyayi kunapo kwenda apo kusoka market kwenda apo ndi anthu osiyana-siyana iyayi
program yake ndimene ya Sapota kuonapo iya kuchezapo sototi anthu osiyana siyana tiyendeyende tiyentione zabwino madzi awawa kunoko kusoka market madzi amene anthu akumamwa ngati mafruits kapena ma vegetables amene wawa akumamwa ngati mafruits kapena ma vegetables mafruits right iya itu ukunena kwa mkulu amene kuti madzi amene kuno kusoka market akumwa ngati chani mafruit inu mapanga chani kula ine ndimagusa kaunjika mwene okay magusa kaunjika nde apa mukuzaoda apa ndikuzaoda kwaoda matene oho nkulanga imene mukuoda mutitekeze pali ma trousers 31 ma trousers anga 31 nde pali ma trousers 30 inu magulapo ma trousers 13 mai hasa ndi ma trousers ngati mayo alipo pa 31 chosapo 13 kulanga kuchusa mapisi 15 akandi 20 koma madzi awa kuno akwagulisa kati machani fruit iyayi kunena tu kwa akuluakulu amenewa kuno kuti kutsoka market kodi kulanga mutakhala kumbuyo kosingatani kapena ngati mufuna dusa iniyo mulibe ulemu eniyo tu mukhozo kwadusa kumbuyo iniyo basi tisiya izizi ife kuti mudusa eniyo zona madzi akugulisa kati chani noko nakulisa ngati cha fruit ngati chani ngati fruit nanga akakhala ouma ichachouma icha frozen icha amamwedwa ngati vegetable kapena fruit ngati apa madzara khala ouma amamwedwa ngati kuti chimwala china chake akuchigaya ndi mano china chake ichi mapeka bobodo ndi amamwa ngati chani fruit kapena vegetable ngati vegetable iya akuti madziwo amakhala gagatu kunena to kwake kumene kuti ambiri maneno ta chicho meita upangana nawo anthu kulaka ndapangana nanu tilapangana kuti inu ndine tikumana pano anthu madziwo akumwa ngati chani akumwa ngati madzi fruit vegetable akumwa ngati fruit akumwa ngati chani vegetable titu iya kuno tikutsoka market titu iya kupezapo anthu osiyana madziso akumwedwa tu ngati gagadu Sabino, muti banchi kulanga. Timu mbasapota tiyani. Ine masapota Wanderers. Ndiye inangoti Wanderers. Spelling ndiye Wanderers. Spelling ndema ndikaya. Imakukaya ne? Kodi kulanga? Maparu kakachati tu. Ndozi tsata tu inu. Fetima zidziwa zabwino mani. Kamina kadi matikacha? Nigress eti. Chabuno. Kodi pache chitimati cha? Kuto pache chake. Ndicha? Nozi yomweyo. Nozi eti? Ichi ndi chani? Nozi eti? Koma ichi ndi chani? Nigress. Taigwireni nozi yanuyo? Nozi ya. Iya nkulu tu amene tu wagwira nozi Nigress eti? Nigress maivala munjani? Mkosi. Mbachizungu maivala munjani? Snake ndicho. Iya atu aivala mu snake tu iya. Snake wavala Nigress waivala mu snake kulanga. Zabwino dedi? Kwambiri malu. Kulanga zabwino umene kokoro bwana. Kwenda banji pamene. This mbola se. Banji. Kodi anthu akunoko kusoka market amene mukugulisa izizi. Imene ndi geni kapena business. Kodi kulanga munkakhala chapo? Ndi geni kapena munkakhala chapo. Chichewa kapena mafaso chiportuguese. Mozambique. Iyi ndi geni ko. Ndi geni? Si business. Ndi geni. Ndi business kapena geni? Geni? Ukulanga? What is this? Business or gain? Business. Why? Business gain. That is impressive in Cambodia. Business. Business. Bana tu. Mwakule bwana. Chabuno iya kunena kuti ya imene mwachipanjani mumbukicho ti yanu in business. Awakudi ndi gain. Zosakazikika zimakhala chani? Zosakazikika zimakhala chani? Not kuti simwandifusa ndafusa kuti nani? Business kapena gain. Yenda kwankha ndi gain yake. Ndi gain. Fine zosakazikika. Zosakazikika. Okay. Zokazikika zimakhala chani? Ajijopa kuti yese ngoma. Yokazikika makha business. Imakhala business yokazikika. Yani ndi gain. Edi matala.
akuti ndi geni zikusiyana bwanji kapena zikufanana na bwanji zikufanana iyi ndi geni business imakhala yokhazikika business imakhala yokhazikika iya izachoka ku business zafika ku business imakhala yona limeneyo yokhazikika iya kani yake tu ndi imeneyi tu iya kuna mayanga ino ayi kodi kulanga mayi akuja chani akuja mpunga umenewo kodi mpunga umenewo akuja kuno kusanga sakujera ku nyumba akuja kuno akuja ngati ma fruits kapena ma vegetables kulwanga mchanga akuja ngati chakuja ngati fruits ngati vegetables kodi okay mapiches sijakuja okay kulwanga mapiches sijakuja Mapiches njakuja majani angakuja majani mapiches mapiches iya izachoka mapiches zafika kumajani mapiches majani mapiches zimapezeka kunoko mapiches majani mapiches ndeja tume mina ndo kulanga fruits tabani kulanga mina ndo sokonezeka ndine tunena zipaso zanji mapiches mapiches mpunga umenewo mpunga umenewo kamena nyama ntuli zili hapo popo ntuli zimenezo kodi ntuli zimenezo ndi ma fruits kamena ma vegetables amena jao ma fruits amene soka market tu iya anthu anakonza soka market tu iya mena tikonena mayi amene otu akuja tu ntuli zimene zakuja ngati autichani jawa akuti kuja ngati ma fruits kodi eti mayanga kunoko magulisa zinthu zamakala osiyana orange kala ndi orange fruit imene ili orange yeniyeni nditiyo orange fruits kulanga fruit ali malo amodzi ndakamuzi kokha kusogola kapena mwina ndikufuseni orange fruits ndi orange kala orange yeniyeni nditiyo zonse ndizofanana amwene chinacho ukhoza uchiponya cho chikumachidoda orange kala orange fruits zonsezo ndi mtundu zangu sana kuti chinacho ndi fruits chinacho ndiye muzifananiza bwanji noka muchita kuti chinacho zisiyana kuti chani ese ndi orange orange fruit ndi orange kala orange nini ndi zonsezo ndi ma orange weni genuine ndutiyo ese ndi orange sinanga fruits yo ndi orange inu munthu awa munthu koma wina wamuna wina wakazi ndiye ndikufunsa kuti weni ndutiyo pamenepo mangasiyawo ndi munthu ine ndi munthu tose ndi munthu ndeti wose ndi orange wose nonse ndi ma orange akuti mayiwa ndi ma orange iya kuyendapo zabwino kulanga zikuteka ma 7 cha 7,000 ndiye pakhale mapisi 31 ine ndikuleso mapisi 13 mukhandanga mapisi angati 31 ndene ndikulepo mapisi 13 mutsalapo ndanga ari mukhandira 21 akuti amene kodi madzawo ndiye kuno business ya madziripo yambiri business ya awa kungodotesera mukanchere pang'ono chwa mugulisa ngati ma fruits kapena ma vegetable rugulisa ngati ma fruits idwete madzi amene wakungoyika mukanchere mugulisa ngati chani ma fruits kuno kuchani kulilongwe kunoko kodi lilongwe ni boma lanji lilongwe ndeni boma loka ndudzati tili kulilongwe boma lanji sina ngati tili ndi chiladzulu tili ndi nchewu koma lilongwe li boma lanji Central Region ili boma lanji ndi districts ndi Lilongwe ndi chani districts Lilongwe districts silingachule urisa boma ayi silingachule tajani boma fakati mu Lilongwe ndi sire ino yes silingachule kuti chani ndi Lilongwe districts Lilongwe districts ali pangati ma districts yo okay ma districts alipo 28 districts na Lilongwe ndi 28 ndi 1 district ndi 1 chani district 1 district iya ikunena kwa nkulu tu amene kuno tu iya ikutsoka chani kuno ndi kusoka market nde Lilongwe ndi chani 1 cha district Lilongwe city ni machani 1 chani district sopo kodi sopo amene udati wasambira mamawa ungamusambire ngati fruit kapena vegetable
Kulwanga. Zumusekesa. Ungasambira ngati fruit kapena vegetable. Ramene ungasambira ni chani? Fruit kapena vegetable. Tauzeni mwasanga. Afuse ndikaenu wake. Iyayi. Ini mene mudzira. Ungasambira ngati fruit kapena vegetable. Ukozo zambira ngati fruit. Ngati fruit twete. Iyayi, akuti sopo amene yudati wansambira mama ukozo unsambira ngati chani? Fruit. Ngati fruit twete. Aya, iyayi. Akuti ya sopo amene ukozo kunsambira ngati fruit kuno kuchani? Kutsoka market. Pamene mugulisa machani? Mabode suit. Oh, iyi ndi bode suit. Bode suit imene. Chifukwa chani ili bode suit? Imene ndiyo dula manja ndiya bode ndiya azimayi. Bode ndiya chani? Yo amavala azimayi. Bode ndi imene amavala azimayi. Yeah. Akuti ayi bode ndi imene amavala azimayi ndito. Iniyo chimene chavala zovala chindi chani? Tupi. Pachizungu ndi chani? Chizungu chindi. Simuchiziwa chizungu chachi koma ndi mungodziwa pachichewa ndi chani? Tupedi. Pachizungu chani? Mati bode ndi andani? Bode ndi azimayi. Bode ndi azimayi. Koma yamuna ndi chani? Ndi shati. Iya nkulu tu amene akuti ayi bode ndi bode iya amavala azimayi bode nditu. Koma neno kodi ichi chimene chavala malaya ndi chani? Akuti ndi thupi. Kodi thupilo ndi chani? Akuti ayi thupi sakudziwa koma iwo akudziwa za bode imene amavala a bode yati yadani yazimayi. Tite kodi kulanga mwapita? Bambo. Iya kupitirapo tu kunotu tambapo za ndema ti sopo amene jati tikozo kumusambira ngati chani? Fruit. Ngati fruit eti. Ife ndio bwana tugulisa mazi mukauze bwana chakwera tukuputika. Timu masapota timeji. Timu ilatu ndi ya Bulesi. Ya jani? Bulesi. Wanda. Mukapita kunja masapota jani? Liverpool. Liverpool. Cha? Liverpool. Kodi machokera dziko lanji? Ndikumangalande. Kumangalande? Amini dudzoli machokera kumangalande koma dziko. Dziko ndi England yomweyo. England yomweyo. Masapota jani? Bulesi. Ndiye kumpira munamba mwapita. Kopia nimapita. Kumene cha malikwero. Munamba mwaipa malikwero? Ndiye malikwero ina amati inch pitches. Samati banje? Inch pitches. Ndiye kuimba likwero lake timaimba. Timaimba ba? Ine ngoti ndiwa magweru singathe kuimba uje. Ngati timaimba kuti inch pitches. Timaimba kuti ya? Inch pitches. Ndiye likwero lake timati. Timati ba? Ine ndiwa magweru nesingakwanise kuimba uje. nayo malo osiyana komanso kumvaponso nkhani zosiyana msaiwale kuthokozedwa umene anakuthokozani ajicho kuti zikomo kwambiri kwene nonse amene munativotera kuti ayi nanenso ndikapezeke nawo iya ndikadye nawo ndikachite rub my shoulders ndi akuluakulu kuti azikomo kwambiri koma iyayi pamakhala wina iyayi mwina wolira ajicho anali ndi mbali inayi koma ndikuthokozani kuti chaka chamawa tizayenda bwanji. Program yake ndi imene ya Sapota ndipo ndikunena kuti iyayi tathokoza amene watu 888 bets poti pasira program imene ya Sapota tendi ndiye tipeze ndalama kumene ku triple chani 888 beta cha triple mwalimba tu 888 kwenda bonde sindi kuti pale ne kwenda beta mbagule chani italimba chana pa 888 bets chamuna iya program yake ndi imene ya Sapota George Brian B. Happy Merry Christmas and Happy New Year kwa wina aliyesa amene akutionera makamaka kumulanje uko. Happy. Kodi inu ndakulimbuli? Ine ayi sini wakulimbuli mukanena azikuja ayi sini wakulimbuli. Koma kumene kuti kulimbuli? Kumene kuja ndi zinalo ndi kulimbuli. Iya yosati kulimbuli koma limbuli. Okay chabwino kumene chako ndi kulimbuli. Ayi limbuli. Kumene ndi limbuli osati kulimbuli ayi koma limbuli. Ine kwa ine ndinoko kuno kulilongwe na mitete koma ndi kulimbuli kulibe mbuli
Ndakona. Sabino kulanga. Ino ndemo paka chana. Baba ni mapanga pa ndiga customer. Muli pa business kapena pa game. Senzofana. Zofana na manje. Wanjinga kakale pa business kapena kakale pa game. Business geni. Zimasiana but ena mati china ndichizungu ena ndichichewa. Ena mati china ndichizungu ena mati ndichichewa. Okay, chichewa ndichitisho. Chichewa ndi geni. Pa chizungu ndichani? Business. Ndiye chichewa ndi geni ya business. Zimasiana pa chichewa ndichitisho. Chichewa ndichitisho. Chichewa uli ndi geni. Uli chizungu ndi business. Ndi business. Ya nkolo to amene. Uchamene na George Brian. Timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife ku Lilongwe Dere. Alilongwe Dere akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka uwu, mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. ProMilk kuchokera ku Lilongwe Dere. Mkaka basi mungamene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani ProMilk. Mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dere. Mukanaso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi. Imwani mkaka ProMilk. Inofuna kupikula ProMilk. Phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo a Lilongwe Dairy. Kwa mibado yochuluka anthu akhala kukhulupirira mankhwala ochokera ku zomera. Thank you so much Umuti. Ine nalonga apirikado kwa Umuti thangweje ndipeja maningi. Natasha sana Umuti. Yewe chomene Umuti. Ziko mogwambiri Umuti. Umu ndi momwe anthu miyanda akuyankhulira akamasulidwa ku nsinga za matenda osiyanasiyana. Kodi muvutika ndi nyamakazi, msana, kuphwanya kwa thopi, kupweteka kwa mutu kosalekeza, kuotcha kapena kutupa kwa mapazi, maasas, gasi ndi asidi ochuluka m'mimba, kumva phuma poyenda, kutopa ndi kufowoka kwa thupi kwa chilendo, zotupa zosiyanasiyana, kusabereka, mavuto osamba kwa azimayi ndi zina zambiri. Pezani Umuti Bottle of Life. Tilinso ndi Umuti Man Empower, Umuti Slimming Herbal, Umuti Skin Vanish, Umuti Tseketseke ndi Esnati. Umuti Natural Herbal akupezeka maboma onse mdziko muno. Kuti mumve zambiri tangoimbani foni pa 093 27 1999 kapena 083 696 632. Umuti Natural Herbal, mayankho mbotolo.